Wap Solèy pèp, kijan zòt, an ka èspéré zòt tout byen. Donk, nou an dirèk lokal Akiyo, sé dimanch gra. Sé on dimanch gra tibren patikilyé. Donk, an ka éséyé fè zòt savouré tibren kijan anbyans-la ka fèt, malgré Covid, malgré sa rèd, ni dé sanblé ka fèt adan dé lokal. É jòdi jou nou an lokal Akiyo, an dirèk. Télé Antilles, à tout de suite. Pèp, an té ka di zòt nou an dirèk an lokal Akiyo, sé on dimanch gra, mé sé on dimanch gra 2021. Donk, prézidant a mouvman kiltirèl la, déja, i kay prézanté pou moun ki pa konnèt li, paskè i résaman éli an tèt a mouvman kiltirèl la. Épi i kay ban nou dékatman a dimanch gra patikilyé, a dimanch gra lasa. É vwala, nou kay tann li. Donk, byen bonjou, prézidant. Byen bonjou, an sé Guylaine Boucher, donk, nouvo prézidant a mouvman kiltirèl Akiyo. Byen mèsi dè rèsèvwè mwen an dirèk si télé a zòt. Ében, jòdi-la, Théoca, ében, ou an lokal an nou, sé dimanch gra. Nou tout savé kè sé lakriz sanitè, donk, pa ni déboulé an lari-la. Mé a pa sa ki ka anpéché nou fonksyoné kon nou ni labitid fè. Dépi débi a, an ké di, péryòd a mas-la, lokal-la té toujou ouvè chak dimanch. Nou pòté mannèv isidan, nou fè dé latilyé, nou fè latilyé tanbou chan, latilyé konk, latilyé bas, latilyé kontrèbas. Nou fè dans, aprann dansé gwoka, inisyé moun an gwoka, inisyé moun an kòn a lanbi. É jòdi-la, ben, sé dimanch gra. Pou Théo di mwen, i ja pasé, donk, yè swa trè, trè ta, nou ké di gran bonè, bonmaten-la, nou dépozé on ti skilti, nou pé di on ti kréyasyon an wonpwen-la. Donk, pétèt kè zòt ja vwè'y, sé té pou di, ben, mi sé sa ki ka pasé an péyi an nou, sé tout pwoblèm an nou. Tout jan yo ka éséyé mété pèp an nou anba, ben, nou pran tout pwoblèm a yo, nou mété adan on sak poubèl, nou di yo ni asé, anfèt. Yo mal jéré, ni onlo biten kè yo ka mal jéré, yo ka mal jéré pwoblèm a dlo-la, yo ka mal jéré pwoblèm a klòdékòn, yo ka mal jéré pwoblèm a Covid-la. Mèsi a doktè Henri Joseph ki twouvé on bèl ti solisyon. Sé pou sa nou mété on ti pankart, piskè lè nou té ka bokanté si biten an nou, Henri Joseph po té twouvé lasolisyon. Antretan, i twouvé on solisyon. Sé pou sa nou mété, zòt vwè, dé piti pankart ki alantou a sa nou fè la, gran biten-la nou fè la. É sé té pou nou ba'y on fòs osi, pou di mèsi pou travay-la i fè la, mèsi pou tout syans-la kè i dékouvè la é kè i kay mété a dispozisyon a tout pèp si latè, anfèt. Tout fason, nou, an pasé an wonpwen-la, jistèman, prézidant, mwen té filmé pou mwen montré pèp osi, pèp Pari, ki ni onlo moun ki té anvi désann kon tou lé zanné vin fè mas, yo pa vin paskè yo konnèt sitiyasyon-la, donk sé enpòtan. Ni on ti fraz anlè dènyé t-shirt Akiyo ka di kè nou pa ka mò frazé an Covid. An Covid. An Covid. An Covid. Ka sa vé di? Nou té vé fè on ti jeu de mots entre le Covid, maladi-la yo twouvé la, é nou ki sé dé kò. Mé nou pé pa vid, nou, nou pa vid, nou sé dé moun, nou ka viv. Gadé solèy-la, an ka di sa, solèy-la ka mété ka briyé. Solèy-la ka mété ka briyé. Nou pa dé kò vid. A pa paskè sé mésyé ka di biten a yo kè fò nou arété viv. Yo twouvé on mwayen pou fè nou pè dè lè. On biten kè tout èt imen bizwen si latè. Èt imen pè lè. Ni on biten ki ka, on jan, ka chagriné mwen, ka entèpélé mwen, an ké di, sé, yo ka di'w kè wi, fò mété mas pou pé palé, mé an po jen vwè yo distribiyé pon mas ba pon moun ki ka dòmi an lari, anfèt. Donk, sa vé di kè nou ki ka fonksyoné, entre guillemets, an ké di, tou lé jou, dan sistèm a yo, nou, nou pé tonbé malad, mé lé moun ki pa ni kaz, ki ka dòmi dan fwadi, an Frans, sé ni fwadi, ni moun isidan ka dòmi an lari osi. Poutan sé moun-lasa pa maské, é yo pa atrapé le Covid, yo. Sa pa ka entérésé sé moun-lasa. Donk, ou ka byen santi kè ni on èspès dè double langaj, ni on double jeu. Sé lapè yo ka éséyé mèt andidan nou pou nou arété fonksyoné. Fò nou woté lapè andidan nou. Paskè lapè ka kréyé dé mo andidan nou. Fò nou sav sa. Yo ka itilizé dé biten pou fè nou pè. Fò pa nou pè. Two lontan nou si latè pou nou pè. Fò pa nou pè. É zò vwè, doktè Henri Joseph twouvé tout biten sé dan lanati. É sé sa mouvman kiltirèl Akiyo toujou ka pwoné, lanati, sa ki tan nou, sa Bondyé mété si latè pou nou pé sèvi avè. Zò ka byen vwè kè tout zannimo sav byen ola fò yo ay manjé, ka fò yo manjé. On chyen ki on chyen, menm lè i ni on biten ki ka mal fèt an vant a'y, i sav ki plant pou i pé manjé obò chimen-la, pou i santi'y myé. Sa vé byen di kè si tout zannimo ka fè'y, nou, antan kèt imen, ki swadizan nou ni larèflèksyon, sé a nou dè obsèvé lanati, kijan lanati ka fonksyoné, pou nou twouvé lé bon biten. É sé sa Henri Joseph fè. I obsèvé lanati, i sav kè ni dé plant ki pé géri sèten maladi, é i ay pi lwen ankò. É Henri Joseph pansé kon Afriken. I pa pansé kon oksidantal, i pansé kon Afriken. Sé pou sa i ni lasolisyon. A pa viris-la i ka konbat. Si zò byen kouté sa i di, i pa si le rézilta, i ay an nannan, i ay an amon, i rètounen an avan. É mi sé sa zansèt an nou té ka fè. Mi sé konsa fò nou fonksioné, fò nou pansé kon dé Afriken. Arété pansé kon dé Oksidanto. Annou pansé kon nou yé nou, sa nou yé nou. Mé pou nou fè sa, fò nou kiltivé nou, fò nou entérésé nou a dé biten ki enpòtan. Prézidant, pa ni, péyi ni déboulé, nou dakò, péyi ni déboulé, oubien nou poko sav si ké ni déboulé? Mwen, an pé pa palé dè sa, an pa savé. Mwen pé, péyi ni, an oblijé di péyi ni. Wi. Péyi ni. Mé bon, ou pa konnèt. Fò rèsté konèkté. Wi. Sé tout. An déwò dè lé jou gra, kannaval, fò nou sav osi kè mouvman kiltirèl-la ka fè biten tout on lanné. A wi. Paskè apré mas ké ni dòt pwopozision, et cetera, pou adéran a mouvman kiltirèl-la. Tout à fait, sa nòmal. Nou sé on mouvman kiltirèl, nou pa on senp asosiasion. Sétadi kè nou ni tandans toujou a pansé a mas, é menm sé adéran-la ka fè sa, en, fò pa nou manti nou. Sé adéran-la toujou ka vwè Akié kon lapati mas. Mé ou vwè mas lanné-la, sa i kout, piskè nou, le 14 février, mi lé jou gra ja koumansé. Lanné pwochèn, lé jou gra sé an mas. Donk sa vé di kè lanné pwochèn, nou ké ni 3 mwa mas. Mé nou pa ka fè yenki mas. Mas sé on pati a kilti an nou. Sé on pati a kilti an nou. Donk, tout lanné-la, nou ka éséyé fonksioné. Kòm èvè le Covid, nou pa fè, dabitid nou ka fè on pwogram si tout lanné-la. Sé souvan sa nou ka pwopozé zòt. Mé kòm nou pa té sav a ki sòs nou té kay manjé lanné-lasa, an 2021, donk biten-la pa fèt menm jan-la. Donk nou, au fur et à mesure, an fonksion dè sa nou ni dwa fè, sa nou pa ni dwa fè, biten-la ka évolié. Byen bonjou tout moun. Alò, mwen sé Daryl Frédéric Méry. An sé manm a klé-la, Mach Chauvel, dépi lézanné 2000. Sa ka fè 21 an, si an pa twonpé mwen, paskè an ja bwè bwason. 21 an an klé-la. Donk, ka pou mwen di zòt si klé-la. Klé-la sé on asosyasyon, sé on mas ka èvré pou lé valè kiltirèl é valè a mas dè péyi an nou. Donk, a nivo an mwen, an ka èvré dè sa an pé fè, antouka, pou fè asosyasyon-la vansé. Alò, jòdi-la sé dimanch gra, sé on dimanch gra patikilyé an Gwadloup pou tout gwoup, tout kalité gwoup. Alò, kijan Klé-la, mouvman kiltirèl Klé-la, ka viv sa an lokal-la jòdi-la? Alò, nou, nou viv li kon, an ka pansé tout mas ki an Gwadloup, é pétèt tout mas, an ka voyé dayè on big up ba Choukaj é ba tout, é Bwa Bandé, tout lézòt mas ki an Frans, paskè lè yo vin osi, nou ka fè on sèl lyannaj. Alò, kon an té ka di zòt, Klé-la ka fè kon dòt mas, ben, nou ouvè lokal an nou. Malérèzman, a lè-lasa, nòmalman, nou ja ka pran dépa, tout moun ja abiyé, mé malérèzman, nou tout éséyé sanblé nou pou nou viv mas-la diféraman, kon ou di. Donk, nou tout sanblé, nou fè on ti kanaré kontré, on ti bwason kontré, é nou ka éséyé fè lèspri-la fonksyoné, menm si nou pa sòti. Alò, ki mésaj ou ké ba yo pou lanné pwochèn? Mas-la kay pli long lanné pwochèn, kay fini an mas. Ka ou anvi di moun ki té ni labitid vin fè mas an Klé-la, ki a Pari, ka ou anvi di yo, ki mésaj ou ké voyé ba yo? Alò, toudabò, an ké di moun, fo pa nou fè maji, fo nou rèspèkté santé an nou osi, paskè sé enpòtan, é san santé nou pa ni ayen. Donk, lanné-lasa té patikilyé, nou pa fè mas, nou pa sòti. Mé an ka mandé tout moun prézèvé yo, an èspéran kè lanné pwochèn, tout moun ké pé rantré o péyi pou nou fè on bèl sanblé. An ka èspéré, é sé swè an mwen, kè on jou, tout mas Gwadloup, tout mas Frans, nou sanblé pou nou fè on bèl lyannaj, paskè Kovid-la divizé nou an kèlkèsòt, paskè nou té oblijé rété a kaz an nou. Mé an ka èspéré kè nou, on jou, nou ké pé fè on sèl gwo mas pou nou sonjé kè nou pa ayen si latè, sé tout on pèp ka fè on linité. Antouka, mèsi anpil. Pa ni pwoblèm. Épi, avèk modérasyon. A pa jòdla, nou ké vwè sa on dòt jou. Mé non, toujou avèk modérasyon. Jean-Claude, ka ou pé di pèp-la? Byen bonjou, byen bonswa, paskè pétèt sé lè jou pou zòt anba la, mé pou nou sé lè swa. Donk byen bonswa. Alò, Akiyo ka voyé gran fòs ba tout moun ki anba la, sa ka fè frèt an sé moman, é zòt byen bizwen ti chalè-la kè nou ni an péyi-la. É chalè-la, malérèzman, nou pé pa dévlopé kiltirèlman sa nou té ni labitid fè, paskè nou vin twouvé nou fas a on sitiyasyon kè nou menm pa métrizé. Donk sa nou ja okouran a sa, sèl biten nou pé di, sé kè an finalité, Akiyo kanmenm toujou rèsté aktif adan tout sa i ka fè, tout aksyon kè i ka fè. É aksyon-la kè i ka fè la, sé enpòtan kè jistèman kè atravè sa, nou toujou fè on transmisyon. É an ka pansé dépi kan, dépi dimanch gra, dépi jòdi dimanch gra, mé dépi dimanch, prèmyé dimanch a mas, Akiyo toujou fè on travay dè transmisyon asi lé diféran atèlyé kè yo fè. É sa ki fè kè nou ka vwè kon jòdla ankò, lakou-la ankò prèskè plen. Pétèt nou ja dépasé lè kota, kè sa padavwa sa misyé-la di. Mé kanmenm, sé on transmisyon ki la, donk ki si é sèten. Donk, sèl biten nou pé di, sé kè nou ka tchenbé, an sachan kè, an èspéran osi kè sitiyasyon sanitè-la amélyoré pou nou pé pétèt fè myé dèmen é pou nou pétèt pli alèz adan sa nou ka fè, piskè jiska mentnan nou twouvé nou san biten kè nou pa ka métrizé. Donk, kan nou pa ka métrizé, nou oblijé, an jan, dans le doute dè sa nou pé fè, sa nou pé pa fè. Mé sa ki fè kè an lakou an nou, nou ka rèsté aktif, é ni dé zòm ki ka travay, ki ka jwé mizik-la. Donk, sèl biten an pé voyé an fòs ba sé moun-la ki lòt koté-la, sé bon kouraj, bon fòs, épi nou ja ni an chaj dè mizik a mas dépi konbyen lanné. Donk, an ka pansé si lanné-lasa nou pa chajé batri an nou, batri an nou ké rèsté chajé kanmenm. Avan tou, sa ki ka konté an mas, sé lèspri a mas. Lèspri a mas pa ka mò, lèspri a mas pa ka diminyé. Donk, sé pou sa, sé enpòtan kè fò pa nou kouri désidé nou d'un jour à l'autre kè nou militan kiltirèl padavwa jis paskè nou pa fè mas dè janvyé a févriyé. Militan kiltirèl, sé tout lanné, sé tout an vi, sé an angajman. Té rèkonnèt sa byen paskè sé an angajman, paskè sé lè ou adan sa, sé an akt dè rézistans. Donk, akt dè rézistans-la, sa ki yo ka mennen si tout lanné. Sé pou sa kè yo ké vwè padavwa kè tout lanné-la, nou a la pyétòn, mé an déwò dè sa, nou ka mennen dé zaksyon kiltirèl tout lanné, tout lanné. Sé sa ki an militan kiltirèl. Militan kiltirèl, sé pa dè janvyé a févriyé a mèkrèdi dé Sann. Non, sé dè tout lanné, tout lanné, a tout okazyon, fò pwofité dè martèlé kè ou ni an kilti ki ta'w, ou ni an orijin ki ta'w, é fason-la kè ou ka fè la, sé an fason ki idantitè é ki inik. Donk, fò défann sa, ki sé té an syèl, ki sé té anba dlo, fò défann sa. Sé pou sa nou ka di, ki vé, ki vé pa, Akiyo la, an ka tchenbé voyé bon fòs ba sé moun-la ki anba la, sa pa fasil, mé tchenbé fò, tchenbé solid, an jou, sa ké méyè. Antouka, mèsi. Anlè aktyalité mizikal a'w, an sav ni dé biten adan fou la, ni adan fou oubyen o mikwo-onn, an pa bizwen pou di, mé an sav kè ni dé biten ka fèt, é trè byento, yo kay tann osi travay a Jean-Claude Moutoussamy anlè lézonn. Wi, patikilyèman lendi dènyé, an sòti, an fè mòso-la ki an té ofè a Bwa Bandé, pa rapò a fèstival-la, gwoup Apo la, yo té envité mwen. An té ofè Bwa Bandé an mòso inédi ki poko jen sòti pon koté. Mwen anrejistré'y é jistèman fè'y sòti lendi dènyé si RCI. É toujou an voyant le grand regard a tout pèp Gwadloup. Mé sirtou osi, sé an biten ki gratui. Sétadi kè lèspri vlé kè la yo ba'w, fò'w bay. Donk, yo ban mwen la posibilité d'anrejistré'y. Donk, an mété a dispozisyon a tout pèp Gwadloup, a tout moun ki té vé ni an son, sirtou pandan péryòd a konfinman, pou yo té ni an son a mas an tèt a yo. É lèspri a mòso-la kè an fè la, sé ladivèsité, non a'y. An gran fransé a sé moun-la, mé, kon an ka di moun-la, chak moun an moun adan kréyòl an nou, paskè ni mas pou tout moun. Ki koté-la ou yé, menm si ou té an Frans, an Frans, ni Bwa Bandé, ni Choukaj, ni chak moun-la ni an lèspri ki ka tiré yo an koté. Donk, chak moun ka twouvé an koté pou yo pé plasé yo. É sé adan lèspri-lasa k'an fè mòso-la, mòso-la, i ka di'w, tandé jan mas-la ka soné. É sé adan lèspri-lasa pou pé savé kè, dapré jan ou tandé i ka soné, sé an koulè diféran, menm si sé menm baz mizikal-la, mé sé an koulè diféran, é sé an tip dè moun diféran kè i ka atiré. Donk, chak moun ni moun a yo, chak moun ni son a yo, chak moun ni koté a yo pou yo pé twouvé. Donk, nou ké byento, nou ké vwè'w osi anlè lé sèn osi ki ou ka jwé mòso-lasa, Jean-Claude. Wi, mé mwen, an sé an artizan, an pa an artis. Lartis ka monté si sèn, ka jwé, mwen, mwen sé an artizan, mwen ba fèy. É mwen anba fèy ankò, grenn anba fèy. Sé pou sa kè la yo pa ka vwè mwen paskè mwen envizib. Paskè lè ou vwè an bwè kontak grenn anba fèy an mwen, an ka pisimé rèsté fè lè soumaren, paskè an savé kè dèmen apré dèmen, sa pitit Gwadloup ké chèché, yo ké chèché ka nou lésé kòm tras pandan nou té ka travay a moman-lasa. É sa enpòtan kè yo ké twouvé kè ni dé tras, menm si sé moun-lasa pa sipè koni, pa machen, sé pa grav, mé lésansyèl yo ké ni dé sipò, pou yo pé kontinyé travay mizik-la kè nou ja travay la, é kè lézòm ki té la avan nou travay, lésé ban nou pou nou pé kontinyé travay, labann a Vélo, labann a Kristèn, Robert Loyson, tout sé boug-la, Kaya, tout sé boug-la, tout sé moun-la ki ja jwé la, paskè mas-la kè nou ka jwé a sòti an gwoka-la. Antouka, mèsi anpil. Mèsi pou bokantaj-la, épi kenbé solid, anvi di'w. Tou sa an ka di, sa ka vin dè plen tjè mwen, an pé pa pétèt répété menm ègzaktèman sa an di la, dèmen apré dèmen, padavwa kè an sé on boug ki sensè, é an pa ni ipokrizi adan mwen. É si on moun pansé kè an ipokrit, sé kè moun-la pétèt pa byen konnèt mwen. Vwala. I bèl, pawòl-la bèl. Big fòs. Mèsi, mèsi an pakèt. Wi, lé pèp, nou rivé la nou té kay, bal fini, vyolon an sak, nou pasé on dimanch gra un petit peu particulier dans les locaux de Akiyo. Akiyo, nou pasé on bèl moman. D'habitude, Télé Antilles avec toute l'équipe, nous sommes présents sur le dimanche gras en Guadeloupe. Après, nous partons dans la foulée en Martinique. Mé jòdi jou, Covid-la maré tout biten-la. Mé an fè le maximum ba zòt pou nou pasé on bèl moman, dimanch gra, un petit peu pas comme les autres. An ka di zòt kenbé solid, restez à la verticale. C'était Rodrigue Théophile pou Télé Antilles. Adan pita. Au revoir.